Kristu vdòng taq vpǿì we pèmè vnvm chvngmaq shvngbe svng pà mvrá. Dèni nø August shvla 26 ni, lvbán vshø̀m ni svng gòng ráshà. Dèni Gvrayí zi we lvtø̀ shvla vdòng taqø dvdvm vjv́ng nø pvlacè nònggùn lushìlv́m Gvray mòngkà nø Mati dvbùshv̀ng mòngkà 23 tut 27 cì kèní 32 cì hø mòngkà vzv̀ng tashìlv́m wàí. Dvrá svrarì ó Farisirì svng Yesuí ngánòe. Nøt vní shvlē èínøng we dvrá svrarì nvng Farisirì namaq nø mèhøt lóngnønge. Pàwálv́m wani namaq nø mvdv̀mlvp nø longtǿn ní vzáshaq vnvp dø yv́ngshì nìgø vdōngrv́m nø shìrì sharø nvng mvmv́ng mvshv̀r we dvchǿng dv̀n vdeq we lóngdùng dvgv̀mrì dø nàshv́mnønge. Namaq nø vsvng mv́rdv̀ngø døngman ra dø mv̀rshv̀m dvtanshìnøng nø namaq nøt taq nø nøt vní shvlē wáshì we nvng dvrá mvcv̀n we dv̀n dv̀n nàdeqnønge. Nøt vní shvlē èínøng we dvrá svrarì nvng Farisi namaq mèhøt lóngnønge. Pàwálv́m wani namaqí nø kàdvtutshúrì dvgv̀mrì svng nàrvngnøng nø døngmanrìò lóngdømrø vwáshaqrì svng dècøpnøng nø vkup vkangmaq mvrøri taq namaq la v̀r yv̀ngì pà í nìnø kàdvtutshúrì shvwi shvyǿò we taq namaq nø da nvbvmshì yv̀ngì ni èwànønge. Namaq yadø èshø̀nnøng yv́ng kèní namaq nø kàdvtutshúrì svng shvt yà ngà rì namaq angcǿ angcèrì ni èínøng we shvkse nø namaq ni èwáshìnønge. Wervtnø namaq nvkup nvkang maqí wá pvng yà ngà rì shvngbe wá dvgømnøng a lòe. Dèni mòngkà taq dvrá svrarì nvng Farisirì svng namaq nø jv̀ngjǿng ni vrá mèhøt lóngnønge a lòe. Dèni mòngkà taq namaq nø mvdv̀mlvp nø longtǿn ní vzáshaq vnvp dø yv́ngshì nìgø vdōngrv́m nø shìrì sharø nvng mvmv́ng mvshv̀r we dvchǿng dv̀n vdeq we lóngdùng dvgv̀mrì dø nàshv́mnønge a lòe. Nà ngà nøngmaq shvngbe taqkèní gø døngman we shóngnøt svng zí vløtnì nà dvpvt vsvng shvngbe dvpvt vjú zí lún lòng svng yv́ng lúnlv́m í longe. Gvray Gvsvng nø shóngnøt ni íe. Shvla pv̀nrì svng wa bǿn dvzv́r long nø jø̀ngjǿng ni dìng long íe. Wervt shóngnøt lòng svng vpǿ shvringì taqsórí chaqdvp cv́n dvgøm nø Gvray móngdàn dvpvt shvkse wáshì lúnlv́m dvzaqshàí. Mòngkà ètánøng we pèmè vnvm chvngmaq shvngbe mvdv̀m Gvray mòngzø̀l lòng laq tuq daq. Shvngbe gvsvng oqà.